Ciocia będzie dzwonić. Ciocia będzie dzwonić? No chodź. Ciocia będzie dzwonić? Tak? Ciocia? No gdzie jest gdzie patrz? Ciocia? Czekaj, nie YouTube. Czekaj, ciocia? Patrz, ciocia? Gdzie jest ciocia? Ciocia! No wołaj ciocię, wołaj. Łukaszku, wołaj ciocię, gdzie jest ciocia? Łukaszku. You in the App Store. Gdzie jest ciocia? Czekaj. No, gdzie jest ciocia? No wołaj ciocia! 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 A pokaż cioci jak czytasz. Pokaż cioci jak czytasz. Jak gąsienicę. Pokaż jak czytasz gąsienicę. Pod ciocia! Ciocia! No powiedz ciocia! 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 No powiedz ciocia, gdzie jesteś? Ciocia!